50 шықәса раԥхьа аусура иалагеит Аҟәатәи атроллеибустә наплакы. Ари аамҭа иалагӡаны иара знысхьоу амҩаҿы иҟан ауадаҩрақәа реиԥш аихьӡарақәагьы. Аамҭак азы ԥшь-хырхарҭак рыла аус руан 40 троллеибус инареиҳаны. Ауааԥсыра рыҩныҵҟагьы ахархәара бзиа рыман. Убасҟантәи аамҭа азыҳәан нас, Аԥсны, Аҟәа ҳҭнықалақь аҟны, нас ажәларгьы рацәан, егьин аҟнынтәи убыс иаҭахын азыҳәаны ԥшь-маршрутк аартны иҟан. Нас абри ҳабла ҿыц, турбаза ҳәа иахашьҭоу абра ибжьаз ахԥатәи амаршрут, убри нас ахы азҭымго иалаган, иаԥаҳамхар ада ԥсыхәа имоуит. Уажә иахьа иаанханы иҟоуп хмаршрутк. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы акыр аџьабаа адырбалеит анхамҩа ҿыц аиҭашьақәыргыларазы. Аусура иалагарц азы ирымамызт атехника, аха егьа ус акәзаргьы, раԥхьатәи атроллеибус ацәаҳәахьы ианцәырҵ, уи апассаџьырцәа рзы хҭыс бзианы иҟалеит. Аибашьра ашьҭахь абра ҳанааи, атроллеибусқәа зегьы еилаҟәаҟәаны иҟан, ара алиниа фронт акәын, аснариадқәа зегьы иара иақәҳуан. Убасҟан нас аремонтқәа ҟаҵаны егьины ианоурыжь, абри как раз авокзал аԥхьа ҳанлеи, убра хәыҷык аазхәыҵуаз аҳәсақәа ахацәа егьи ианырба, ааҵәыуараҵәҟьа иалагт, абас, нас усҟанҵәҟьа транспорт маҷымзи, егьи убасҟан администрациа ҳацхрааит. Иахьазы атроллеибусқәа ххырхарҭакны аус руеит. 2010 шықәса рзы анаплакы иамаз атроллеибусқәа зегьы ԥсахын, Урыстәылантәи аҿыцқәа ааган. Уажәы ахархәараҿы иҟоуп 25 троллеибус, аха дара зегьы цәаҳәак ахь еицҭыҵуам. Иахьа ҳхы иаҳархәоит 25 троллеибус. Аха убарҭ рҟнынтәи нас иауҳашьҭуеит 20, 22 троллеибус. Ҽнак 10, 11 рҟынӡа. Нас иахьа са сахьахәаԥшуа, иара амаҵура, ажәлар рымаҵура азыҳәаны иазхоит ҳәа сгәы иаанаго. Егьырҭ игылақәоу нас арезерв ҳәа уҳәозар еиԥш, абас акы ианыԥхасҭахалак, егьи ауҳашьҭуа, абас ала ҳаҩныҵҟа нас еиқәыршәаны иҳамоуп. Атроллеибустә наплакы аԥҵоижьҭеи 50 шықәса ахыҵра рыдныҳәало Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа иазгәеиҭеит, имариам аус рнапы ишану, ауадаҩрақәа шышәԥылогьы шәус ҭакԥхықәрала шәазнеиуеит, ауаа рымаҵ аура шәаҿуп, иҳәеит иара. Аҟәа ақалақь иқәынхо ауааԥсыра русқәа ишаҭаху еиқәдыршәарц азы ашьыжь шаанӡа инаркны хәылԥазынӡа амҩа шәықәуп. Еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шәԥыхьашәоит, афымца зны-зынла идырцәоит, атроллеибус иаҭаху амаҭәарқәа зегьы шәымаӡам. Шәызну амҩақәа рҭагылазаашьа арҽеирагьы аҭахуп, аулафахәы маҷуп уҳәа убас егьырҭгьы. Аха зегь дара роуп, Аҟәа ақалақь иқәынхо ҳауаажәлар есыҽны ижәбоит, иаажәгоит. Аҟәа ақалақь ахадара ақәҵара инақәыршәаны атроллеибустә усбарҭа аиубилеи аҳаҭыр азы ззанааҭ аҿы зҽалызкааз аусзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранаршьеит. Резо Саманба 35 шықәса ҵуеит атроллеибус аԥсҟы икуижьҭеи. Иара иҳәоит, ари азанааҭ бзиа иумбозар, унапахьы ишузаамго атәы. Ажәлар рымаҵ аура иуднаҵо аҭакԥхықәра ҳаракуп, иҳәоит иара. Бзиа избоит, уаҳа абрада сара ус џьаргьы исымуӡацт, сааҭкгьы. Абра салагеит, абра сыҟоуп абыржәгьы. Ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит, ауаажәлар ртранспортқәа рахьтә атроллеибус еиҳа ишалыркаауа, ахәгьы рацәам, ҳусқәагьы алаҟаҳҵоит, рҳәоит дара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.